Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Akken teẓram, d lawan n leḥcic n tuga. Lliɣ ass-agi tura ad nebdu ass-agi s leḥcic n tuga. Teẓram yesɛa amray, ilaq yettḥuccu lawan-agi i d ttḥuccuɣ tuga. Tenṣer i ccetwa. Lehna d ṣṣeḥḥa. Ula d lmal, win t-isɛan ilaq ixef ad s-iḥebber. Lawan-agi tettili umɛic berra i ccetwa. Daxel n uxxam i yettili, ilaq ad as-nejmeɛ. Lweqt-agi, ad as-nḥebber d acu ara yečč. Ad ibarek tella tuga ayen itɛum. Ad nehra deg ufus i nettḥuccu. Deg ufus nettḥuccu, nettcuddu tiswar akkagi. Akken ad tishil asmi ad tnejmaɛ. Mi teqqur, ad tnejmaɛ. Aṭri. Atan, ass-a dagi, nelḥeq i wakken ad tnejmaɛ tuga. Tuga deg teqqur, nettmeḥḥuc wala nettḥucc-itt. Tura dagi teqqur, nejmeɛ-itt-id yakk akka d irebban. Attan. Nejmeɛ-itt-id yakk. Ad tt-id-nawi daxel icellafen akkagi n icekkaṛen, mi teqqur tusawt, xaṭer ilaq ad teqqar daxel ucekkar akkagi, sinon ad texṣer. Atna irebban yakk. Atan dagi ajdar. Kul yiwen amek d as-yeqqar, wa aɛecciw, wa axxam n lɛic. Nekkni d aɛecciw n tuga i neqqar, llan wi yeqqaren ajdar. Atan, wagi tura teččur, akka, Allah ibarek, teččur yakk. Mɛic n ccetwa, lmal, win yesɛan lmal, ilaq-as ad as-iḥebber. Lweqt-agi, atan, yeččur-d alammi d tawwurt. Mazal ad kemmleɣ wagi, d ayen ad t-yeččar alamma d tawwurt. Tura dagi, ayen izaden ɣef jdaṛ-ina neɣ ɣef uɛecciw, serseɣ-t dagi, tɣummeɣ s la toile. Akka. Atan tagi ad tt-id-nessexdem d tamezwarut. Tɣummeḍ s lbac. Atan yakk. Tura ma tettwaḥucc akka tuga, tettwafres s lqaɛa. Ncallah. Lehna yakk d ṣṣeḥḥa, akka axir. Sakin leḥcic ad d-iɛiwed. Leḥcic ad d-iɛiwed win ilaqen. Akka yakk lqaɛa tettwafres. Yakk lqaɛa akka ad tettwaḥucc, ad tettwafres, ad d-yuɣal leḥcic yelha. Atan. Akka Akka, ad awen-iniɣ qqimet di lehna d lxir ar tikkelt nniḍen, ma yella d weḥnin.